Dobry. Dobry dzień. Jak tam po wilnych dniach? Dobry. Co ste robili? To mi ste spali. Co? Spali ste długo? Mali ste dużo czasu? Tak? No, na pewno. Słuchajcie, ostatni tydzień naszej nauki już niedługo będą wakacje, prawda? I z tego względu no pewnie będą tematy dużo swoich planów, prawda? Teraz się będę wybierać, думam, będę wyjeżdżać, tak? Posłuchajcie, zanim przejdziemy do besiedy na temat wakacji, to przeczytamy sobie tekst. Dzień na wakacji. Może tak, ja nie będę czytała, każdy z Was po maleńkim kawałczyku, tak? Przeczytamy. Zaczniesz, Zuzienko? Już. Połowyna. Czerwcia. Na samym początku to zaczęłam kuściok maty zajęcia z małymi dzieciaczkami i wczyłam śpiewu. Przy nachodzi tego śpiewu zaczęłam też wczytelem kiełskiego. To już będzie no, ponad 15 roków, 17, 16 roków, to już tak będzie w szkole. Także to były takie początki lemkiewskiego, pamiętam, były to zajęcia w soboty. Dzieci przyjeżdżali z różnych miejsc, bo Nelem z samego Przemkowa. Także przy okazji właśnie wczynia śpiewu wczyłam lemkiewskiego. Rodycze prywozili? Rodycze prywozili, tak. Rodycze prywozili na 3-4 godziny w sobotę. A jak to się rozwinęło, że zaczęli prowadzić zajęcia lemkiewskiego w szkole? Za kadencji pani Marii Brody była dyrektorką naszej szkoły. Wtedy zaczęłam wczytać języka lemkiewskiego. Dolina i na horkach stoят perszy kopy Sina. Dziękuję. Daj Juli teraz. dookoła pachnie litą. Uczestnicy dumają o wakacjach. O wakacjach. Żeby wyjeżdżać na wakacje. Widuje dzieci Uczytel. Dobrze. Ja jecham do Krakowa powitać Hancia. Tam mieszka moja teta. Dziękuję. Ja się wybieram z starszym bratem na zachód do Lichnyci. Tam mamy
ry, rodzyny, rodynu, mamy. Chwary, sławko, nianio, z mamą i pichają na czasy do ustky, i lud mia ze sobą. Budu wydziła, baltyńskie, morze. W pierwszej klasie wczuł bukwy i wczuł czytania. Pisania dopiero wprowadzam w klasie drugiej. Duże malują, śpiewają, wczacia werszyki, pomaleńkę opowiadają. W klasach młodszych zachali się wprowadzać zabawę, bo jest to lepsze dla dzieci. Czy zapamiętacie jakiś materiał, prawda, właśnie za danej zabawy. Powiedzcie mi proszę, wy chcecie tej chaty w tym roku na swoje wakacje? Ilu? Nad morze chcesz i chaty. Ale tu w Polsce czy desy zagraniczne? W Polsce, tak? A Zuzia? Na Mazury chcesz i chaty. Julka? O, to daleka droga tobą, tak? Julka? Ja pojechałam nad morze. A wozmesz za sobą bratyczka, czy nie wozmesz? Tak. Wozmesz, to on to tam siedzieć za zadu, tak? Tomek, pojechasz ze sestrą? Tak. To ty jechasz za sestrą, czy sestra z tobą? Tak jak było w naszej knyści. Kto jechał z rodyczami, czy z rodyczami kto? Jak to było? Legiat z tobą, czy ty z rodyczami? Kto ma legity? Nie. Te? Jak się ma na imię, no? Teraz? Teoś, tak, Teoś. Posłuchajcie, jedna jeszcze rzecz. Wy sobie napiszecie, otwórcie sobie zeszyty, bo ja mam naprawdę już to jeszcze tak? Otwórz zeszyt, proszę. Otwórcie sobie zeszyty. I proszę, wy sobie napiszecie moje wakacje. Moje wakacje. A dla tego Lucia mam coś innego. Na samym początku mam mężę materiału, teper już kuściok jest w wece, mamy mężczyzna korzystam z Lemkolandu, także sud bardzo mi przydatny na zajęciach. Ale w Zachali jest za mało tych materiałów, za mało knyżok, z których można by było korzystać. I z tych materiałów, które ja dostałam tam od pani Chomiak, także do dnia dnešního korzystam właśnie z tych materiałów. Jeszcze właśnie pokazywaliście nam jeszcze podręcznik waszej dziłki, który Tak. ona wypełniała Korzystała. i teper trzeba kombinować. Tak, korzystała to właśnie tak już bardzo dawno. Korzystam, kseruję dzieciom i na podstawie właśnie tych materiałów dzieci korzystają w czacie. I teraz tak, bardzo was proszę, żebyście otworzyli Lemkona, tak? Mamy? Otwórz proszę. Otworzę sobie na 8 stronie. Po tychisi przeczytajcie sobie tekst, dobry.
mamy ilustracji, dekladamy informację na temat ilustracji na końcu, tak? Mamy tu i możemy i piszemy, nie rysujemy ilustrację, tylko napiszecie sobie, tak? Rozumiemy już to chodzi, tak? Przeczytajcie sobie i zacznijcie pisać na temat wakacji. A ja już, proszę. Julcia, to jest nowa bukwa, którą dneska poznajesz. Jest to bukwa Py. Py jak? Jak szto? Py jak szto może być? Py jak? Pyłka. To ty dity, що byli dneska na Lemkiewskim, one są też w ansambli Łastiuczata, czy to nie jest ze sobą związane? Tak, troje dity są uczestnikami ansambla. No, ponad 30 dity jest w tym ansambli. Są to ditoczki, teper najmłodsze mają 5 roków, ale jak przyszło do nas, to mało 3 roczki, tak to już 2 roki. W czacie śpiewano, w czacie tańczył, występują, mają już pierwszą nagrodę, dostali w tamtym roku na Ziemia i Pieśń na festiwalu nagrodę burmistrza Szprotawy, także byli bardzo szczęśliwi, takie dumni. No najbardziej to cieszy, jak rodycze czy dzidołe oterają dueski, jak ich dzitoczki występują, ale i dzity chodzą chodzić, także bardzo się cieszą i chodzą. Mamy występy, teraz też już jsme zaproszeni na lito, także będziemy mieć wakacje i kuściok czynni, udzielając się dzieci. Woda tecze. To jest mały potoczek na przykład, tak? Potoczek może być. I dneska poczytamy sobie na temat pocik i trepota. Trepota to jest dereło zwane osika, tak się nazywa. Wytnij sobie teper, należy sobie wytnij, a ja za chwileczkę ty napiszę, jak piszemy. Bóg sobie wytnął to tu, co się czyta, tak? Czyli grupowaniu. Wklej do zeszyta. Czy wszystko rozumiemy? Tak? Co sobie pomocy? Przepisy. Tak, prepisujemy do zeszyta. Tak, prepisujemy do zeszyta. Julka, łóż sobie tekst przed sobą, bo zykasz tak z boku, to drzwi. Prykujemy? Juleczko, tak czytamy, tak? To jest bukwa, którą czytamy w knyżci, jest to drukowana bukwa. Piszemy jej kuściok inaczej. Piszemy wielką bukwu, wielka bukwa, P, tak? I mała bukwa, tak? Możesz na tablecie napisać, proszę. Wielką bukwu i małą. Możesz i i małą. Dobra. A
A na przykład w szkole, czy krім tych zaniat lemkiuskiego, co macie w swojej grupie, czy na przykład dzieci występują na przykład na akademiach szkolnych? Tak, lemkiuskie, dokładnie, tak? dokładnie tak. Występujemy, czy to jest na Wielkanocne święta, na Ryzdwo też śpiewają kolady, życzenia składają po lemkiuskie, także tak, jak najbardziej wse jest to akcent lemkiuski w szkole, tak. To znaczy, że i dyrekcja, i tu środowisko szkolne jest przyzwyczajone do tego, że sud dzieci lemkiuskie Jest i przyzwyczajone, i bardzo przychylne, bardzo właśnie chciać, żebyśmy występowali, żeby dzieci się pokazywali, żeby dzieci przedstawiali swój dorobok, kulturę, no cieszać się z tego, że możą wystąpić, nie wstydzać się przede wszystkim, nie wstydzać się tego, kim sud. Besidują po lemkiuskie, śpiewają po lemkiuskie, także to jest taka duma A jak moja i rodziców. na ulicy? Мене? Tak. To z takim, no my się bardzo często zустрічamy, bo i w cerkwie, i przecież i na ulicy, i podczas prób na ansamblu, no dobry den, prawda, uśmiech na twarzy, nasza pani idzie. Teraz Jucia, prykli sobie to te ilustracji, tak? Tu pod spodem. Może tak, najpierw mi przeczytaj, co tu pisze. Pepa. Nie. To inaczej czytamy. Pera. Pera, tak, pera. Mamy pera, widzisz? Takie pera jaczy, może być pera ptacha, czy jakie słowo. Jak na imię mają to chłopczyk? P, A, Pa, Lo. Pablo, tak. No to będę znała. Co to jest? Pec, bardzo dobry. O, i tu właśnie mamy to też to wyświła. Możemy wyświłaty jako co? Pyłka, tak jako pyłka, możemy wyświłaty jako pyłka, albo pyłka do grania w nogu, albo pyłka taka wyzereła. Możemy też wyświłaty inaczej. Bo i tu? Bolo. I co mamy jeszcze? Co to jest? Parasol. Teraz Julcia tak. Wytynamy ilustracji z wyrazami, tak? I prykli sobie możesz pokolorować. Mamy? Tomku już? Jeszcze nie. Jeszcze co? Jeszcze puścią? Dwa zdania, tak. Dwa. Dobry, a co wam osobiście przynosi to wczynia lemkiuskiego? Macie takie poczucie, że jest to takie ważne dla naszego narodu, że macie jakąś taką misję dla tego, żeby to lemkiuskie się zachowało? Na pewno to i duma dla mnie, że mogłam, że можу вчити діти, że можу przekazywać i kulturę, i tradycję, i wszystko to, co mnie moi rodzice nauczyli, bo ja już rodziłam się tu, niedaleko w Szprotawi, i za dziadki toho cieszę się, że moim dzieciom osobistym mogłam przekazać, a teraz możу вчити też i dzieci, które to już jest kotrese pokolenia. Mam nadzieję, że będą dalsze to szanować i przekazywać dalsze. Tak, jestem dumna z tego. Kto chciałby przeczytać ten tekst z Lemkolandu? Proszę, Lila.
Tutaj jeszcze piłka toczy. I to czas wakacji. Little chodzia do szkoły, omawiać spichadły daleki podoroż, Enet daleky. Tam jest wy. daleku Tak. podoroż, Dobry. duże Płyn. Płynu. Ude płynu. A posmot. Posmot. To kino tak. Zadał sobie posmot. szyfą, Dobry. kichał, Ichał. pociachem, Nie. Pociachą. Pociachą. Powtórz. Spokojno. Pociachą. i daleki Lecił. lecił, a Posmot, Liluś. Posmot. Spokojno. Aeroplanu. Dziękuję. Zuzia, chcesz? Proszę. Nie. Jak mamy L i ja, to ja wyświadowałam, jak czytamy, zamykamy jak samo A, tak? Zakla. Ruszy. W dorogu. Muzyk, spaduwaty, Paru. Mhm. ricze Tak. do swojego I posmot. Posmot ma ilustrację. naplecznika. Dobry. Na pewno wezmę ze sobą kompas Tak. i mapy. Sztoby. Siane Straty. Dziękuję. Julka, dalsze poczytasz? w kraju wydasz się mu słownym, Dobry. żeby Tak. poznaty język naszego naroda. Liścia. Dobry. Kotry, odwidzu, Odwidyć. zrobić sobie znymky. Tak. Za to spakuje też aparat. Dobry. Tomku, czy chcesz przeczytać? Tak? Proszę. Gdzie? Gdzie w szoku Inaczej. Posmot jak? Sestra, ty podpowiadać. kapelusz Mhm. na koło. Dobry. Że Musy. Jej. chrony Dobry.
Silnym. Sądzią. Dobry. Dziękuję bardzo. O, to jest taki. Jakie są stare wydania. Tak, to jest bardzo stare wydania. Pierwsza knyżka. Może korzystam. Bukvar. Też bardzo przydatna knyżka. Już tak jest wykorzystana, słuchajcie, tak, bardzo wykorzystana, bardzo mi pomocna. No i moi takie... To podjuci sud to. Tak, to są podjuci. Których też próbują zaklijaty, kserują dzieciom. Jest też bardzo pomocne. Tu mamy, jak wprowadzam bukwy, to na tym materiale i na bukwarii też. Tu czytamy teksty do każdej bukwy. I jest jeszcze, już jak dzieci wszystkie poznają, wszystkie bukwy już znają, zajmujemy się innymi, czyli takimi rzeczami jak zwierjatmy, jak z tymi roślinami po naszemu. Co musicie zabrać na swojej wakacji? Co musicie zapakować? Iluś? Mapy. Tak, jak wy budete na jakimś terenie, który jeszcze nie znacie, to dobry macie ze sobą mapę. Co jeszcze byście zabrali ze sobą? Kapelusz, szapku, jakieś z daszką, prawda, żeby nas chroniła od czego? Od słońca. Co jeszcze, Julka? Aparat. A po co ten aparat? Aby robić Znymki. Bardzo dobrze, żeby robić te znymki. Co jeszcze, Lilu? Naplecznik. Co włożymy do naplecznika? Lila? Wodu, tak. Wodu możecie włożyć. Możecie meryndziu też włożyć, tak? Meryndziu. Co to jest meryndzia? Co to będzie meryndzia? No jak wodu, to i meryndziu. Podumajcie. Tak, idło, dokładnie. Idło trzeba jakieś sobie meryndziuziaty, aby nie być chłodnym, tak? Dobry też ziaty, co jeszcze? kompas. Kompas? No można by ziaty, ale niekoniecznie, prawda? Dobry też ziaty sobie jakieś są półtoczku, żeby maty, jak pojechacie do góry, to tam się bardzo zmienia pogoda. A właśnie, w naszym pierwszym tekście było na temat lękowyny, prawda? Lękowyna to tereny, gdzie żyli wasi, no i bra, ale dzidowe dokładnie. I słuchajcie, wasze zadanie domowe, tak? Czyli napiszecie, odkal pochodzą wasze dzidowe. Z jakiego sela pochodzą wasze dzidowe, tak? Odkal. Napiszcie sobie w zeszytach, bardzo proszę, napiszcie sobie. I napiszcie sobie z jakiego seła, piszemy Zuzia po naszemu, nasze bukwy, z, dobry, dałam wam, abyście posмотрели sobie, tak? Wyszacimy czas wczyty, możecie zaglądać do azbuchy, także bardzo proszę, jakoho
z jakoho sela pochodziat moi dzidowe. No bo deżyli moi dzidowe, też można by było tak sobie napisać, deżyli moi dzidowe, tak sobie хочете. Można w ten sposób pisz. Z jakoho sela pochodziat moi dzidowe. A jak komuś za ciężko napisać, to deżyli moi dzidowe. Można też sobie tak napisać. Albo tak, albo. Deżyli moi dzidowe na Lękowyni, tak? W górach. Z jakoho sela pochodziat moi dzidowe. Tak, mamy? Albo deżyli moi dzidowe. Dowidacie się, zrobimy taki wywiad, tak? Ze swoimi dzidami, z jakiego sela pochodzi. Dobra. I teraz tak, bardzo proszę, wy narysujecie sobie w zeszytach swoje wakacji, gdzie będą tej chaty, tak? Teraz, bardzo proszę, narysujcie sobie, tak? Gdzie będą tej chaty w tym roku na swoje wakacje. Albo jeszcze moment, albo jeszcze chwila. Zanim narysujecie, bardzo proszę, tyżyłka do rozwiązania. Klijamy do zeszyta i próbujecie rozwiązać. A ja już jestem dobrze. Mamy? W grupie, która Gneska wczyła się na języku, 5 dzieci, 4 już znaje wszystkie bukwy, bo prócze zaczynali język lemkiewski. Jula przyszła rok późniejsze i ona musi dopiero poznała te bukwy. Dlatego musiałam w czasie tych zajęć z tamtą grupą, muszę jej wprowadzać te bukwy. I wtedy zadają tamtej grupie, czy stosy do pisania, czy do maluwania, a zajmują się właśnie osobami, które dopiero wprowadzamy bukwy. Także I tu to nie już jest przeszkoda. W pewnym Nie. momencie to ta dziewczyna, która już bukwy pozna, to douczyć. Ona, jak dziecko znaje już wiece bukw i można na przykład 2 bukwy wprowadzić naraz, to w zasadzie do żeny tamtą grupę będzie równo z nima czytała. Próbujemy czytać. Poci i pota. Trepota. Trepota to jest osika. To jest dereło, które się nazywa osika. Pociek i trepota. Proszę. Try. Tyku. Try. Pu. Tyku. Rosnut. Rozumiemy? Tak? Rosnut to boli. Śmiło, Juluś, śmiło. Wy. Lychy. Takie welychy. Takie wysokie. W internecie korzystałam z gry, tak, z Ostrany, gdzie były gry, dzieci bardzo lubią graty na komputerie, a tamtym barze male właśnie hladali ryżnyć w chowanciu, prawda, tam była taka zabawa, też słuchają bajok, słuchają takich, bardzo lubią śpiewaty, także, no i przede wszystkim korzystamy właśnie z Lemkolandu, czytamy, robią zadania. A co dzieciom najbardziej się podoba z tego czasopisu? Czym najbardziej lubią się zajmować? Lubią kryżyłki.
Bardzo lubię rozwiązywać kryżyłki, tak, jakie są plątaninki, kryżyłki, tak jak no, lubię naprawdę no, malułaty, to są im wychody z danego zajęcia, także naprawdę korzystamy i bardzo z tego cieszę i bardzo pilno to wykonuję, muszę powiedzieć. Muszę ich kuściok strymułaty, na drugą lekcję już wymale. Tak. Z kim rosnę mała trepota? Przeczytamy snedepek. Mała. Sama. Ciągle zdaniem. Mała. Mała lepota Rosnę. rosnę tam sama. Dobrze, Julenko. W takim razie, jak napiszesz jeszcze bukwu małą i wielką, to narysujesz małą trepotu, która rosnę koło potoka, tak? Rozumiesz? Tak? Znamy o sztokę? Tak? Znamy. Dobrze, to bardzo proszę. Sztoję. Kto powie, jak powinna lipiec po naszemu? Lipec. Lipec, tak. Lipec, a ty napisałaś iluś to? Sy, ale po polsku. A ty napisałaś sy, właśnie. Z języczką takim, tak jest. Jeszcze dwa. No i problema? Co? Dobry? Co tu tak u was grał? Źli, co, nie czuj. Źli napisał. A, źli, żeś napisał. To popraw, tak? Jak tam Julka? No poka. To ty już gotowe masz. Bardzo dobrze. Słuchajcie, jak napiszecie już hasło, to proszę tam na doli napisać rozwiązania, tak? Czekaj, aż postawię do odcinku. Zaraz będę do tego powiedział. Bardzo kraszna. To pierwsza, dostajesz 6. Proszę. Rozwiązane? Dasz. Czy może wyrzucić Wyszmaryty. szmalety papier? Papier możesz i ty wyszmaryty papier. Jeszcze nie? Szybko znamy? Łyżka już? Super, wyszle. Korzystam też właśnie, korzystam też z toho podręcznika, A to ja to znam. tak, bajoczki, werszyki. Wrocław. O, a to są takie koroteny. Takie werszyki, ale to tak, są zebrane różnych autoriów. Bardzo fajnie, nawet nie widziałam tej publikacji. To znaczy, że takie właśnie werszyki, bajki to chyba najbardziej są. No tak, z dziećmi małymi to przede wszystkim na tym trzeba bazować, bo już starszy to już mamy, prawda, książki, które możemy korzystać z innych książek. A prowadzicie ale zajęcia ze starszymi dziećmi? Tak, prowadziłam. W tym roku akurat nie, ale w innych rokach tak, małam do klasy 6 małam dzieci. To zależy od tego, czy są dzieci w tym wici, tak? Tak. Teraz znamy, że z przedszkola przyjdą dzieci do szkoły, to będzie tematy większych grup w przyszłym roku. Może być dwie grupy, bo może być tak, że może się stworzyć dwie grupy, tak, to już poczekam na informację ze strony dyrekcji. Tak. Dobry. I no, muszę rodzice przede wszystkim wniosek napisać i złożyć do dyrekcji o to, że chciał, aby język lemkiewski dzieci, żeby ich wczyli się w tej szkole. I jakbyż to można się skonsultować z Wami, jakby była
jakby dach to не znał, jak to się taki wniosek złożyć. To znaczy tak, my budemy mate zobrania z rodyczami klas pierwszych i taka informacja jest wse prekazywana, że jest taka możliwość, żeby dzieci chodzili na język i взагалі jak rodzice będą chcieli, to muszą w sierpniu złożyć wniosek i wtedy będzie takie lekcje będą się odbywać. Tomku, na holodu przeczytaj proszę, jakie hasło wyszło. Wakacyjny. Wakacji, tak jest. A czemu z tego Krzyżec napisał? Co? Takie ważne, prawda? Tak? No jak nie? No ważne dla Was. Tak czy nie? No pewnie. Jak pisze, piszę. Szybkie postaram? I tak jeszcze. Was. Proszę. Bardzo chciałabym podziękować, bo za dzięki właśnie Mirky Chomiak może też bazować na i podręcznikach, które ona stworzyła. Także tu wielka podzięka dla właśnie tej osoby, która naprawdę zrobiła wielką robotę dla dzieci, dla nauczycieli, pomóż przede wszystkim dla nas, dla nauczycieli. Czym? Wisem? 10. I teraz zaczynamy zabawę. Na 13 pamiętacie? Ne i mamy próbę. Proszę. To też jak możemy. 12. Dobry. Ty wchodzisz do seredinie, bo ona nie zimała. Kucaj sobie. Dobra, uważaj na głowę. 1. Ja wchodzę. To słuchajcie, to tylko dla Tomka wydumujcie jakie jest zadanie. 2 punkty, dawaj. Dobra, możesz wchodzić do zabawy, ja jestem seredinie. Tylko nie powołuj! Zimała. Chodź do mnie. Może dostanie jakieś zadanie dalej. Zuzia, co mam zrobić ty? Pańcyki. Co mam zrobić ty? Nie znasz? No pilno. Szybko. Pilno. Co mam zrobić ty? 2? Dobry, trzymaj. Czekaj, pociągnę. I jeszcze może takie zwidania przyszło mi do głowy, jakby rodzice chcieli z dziećmi pracować tak jak doma z Lemkiłskim, to co byście poradzili rodzicom, żeby w dobry sposób przekazywać to tu besidu? Przede wszystkim duże z dziećmi besidowaty, utrwalaty słowa z nima, proczytaty to, co było na lekcji, posмотрити do zoszyta, co było wpisane, co było wczytane w książce i przede wszystkim besidowaty. Także bardzo ważna rola. Bardzo ważna je rodyczył. No i didołe tu wielką rolę odgrywają w tym, że to te dzieci właśnie rozumieją, piszą, besidują. Także tu wielka podzięka dla tych, którzy doma jeszcze to właśnie tak robią i kultywują. Tak, dokładnie. Słuchajcie, czas nam się skończył. Pamiętajcie, na wakacjach macie być ostrożni. Musicie pamiętać o tym, żeby nie chodzić samemu. W chorach jak budete, to nie winno wam schodzić sami ze szlaku, dokładnie. Mate się smarowaty czym? Kremą, dokładnie.
Matek, matysia, rodyczy, tak? Невільно з ним бесідувати, prawda? Z obczyma ludźmi. Невільно mieć braty od obcych ludzi. No i co? Życzę Wam wesołych, zdrowych, szczęśliwych i wakacji. Wracajcie do szkoły. Myślę, że będziemy widzieć na języku jeszcze będziemy się widzieć, bo będziemy mieli dalsze lekcje. No i już to, no bawcie się dobrej na wakacje. Życzę Wam, żeby podobało. Możecie się spakować. Dziękuję. Добре сталося так, że już się nie stydamy toho, że besidujemy po lemkiewsku, że idziemy po ulicy i jeden do drugiego besiduje, że występujemy na lokalnych uroczystościach tu w Przemkowi. I mam nadzieję, wierzę w to głęboko, że tak będzie dalsze, że kto si pomiti szprejmę pałoczku, że będzie kto si dalsze to prowadził. I mam szczerą nadzieję, że tak będzie, że to się nie zatraty i to będzie išło i rosło z tymi maluchami, które właśnie teper się wczat czy na języku, czy na probach podczas prób łastiwoczki czy łastiwczat. Także też duża, wielka rola rodyczył, dzidził, no i w samych dzieciach, aby chcieli, aby to nie zatratyli, aby się z tego cieszyli i to cały czas kultywowali.